mencoba berlagu Batak. Kamu ke mana? Rap. Come on. Goyang bersama ya. Ambil lagi, Jun, Jun. Satu lagu ini, Jun. Gas lagi, Jun, nah. Nah, Jun.